Адыгабзэ зэтэгъашӏэ. Мыр ку. Мыр кӏуакӏэ. Кӏодыгъ, кӏо, дыгъ, кӏодыгъ. Кӏуакӏэ, кӏуа-кӏэ, кӏуакӏэ. О кӏуа, о кӏуа, о кӏуа. Кӏор, кӏор. Макӏо, ма-кӏо, макӏо. Щакӏо, ща-кӏо, щакӏо. Мышкӏу, мыщ-кӏу, мышкӏу. Мэткӏу, мэт-кӏу, мэткӏу. Мэзым макӏох. Нарт Налбый Озэрмэс аӏоу мэзым макӏох. Налбый зэкӏэмэ апэ ит. Ар псынкӏэ дэдэу макӏо. Нарти псынкӏэу макӏо. Озэрмэси кӏор. Зэдаштэу зэкӏэри зэдэкӏох. Мышкӏу къащыпынэу ахэр мэзым макӏох. Дэгъу. Къыкӏэтх. Угощ.